Habe die Ehre und schön, dass ihr da seid zu Life in the Woods. Ja, mir haben jetzt halt mal auf und davon und kommen zu unserem Sommerresidenzplatz. Schauen wir uns nochmal alles hier an. Dass wir's nochmal gesehen haben und dann. So schaut's im Moment aus, unser kleines Gewächsheisel. Da unsere Apfelplantage, kann man schon sagen. Bambusplantage. Uh, einen Bambus müssen wir eventuell noch mitnehmen, oder? Dann nehmen wir noch ein bisschen, nehmen wir Bambus noch mit. Mehr braucht man eh schon nicht. Das genügt, um ein Veedel aufzubauen. Dann nehmen wir uns noch so einen mit. Braucht man nämlich auch irgendwann. Gut. Dann sagen wir, gehen wir nochmal schlafen, dann schauen wir vorn zu Hause nochmal an und dann gehen wir auf und der hier am Rand. Oh, gehen wir heute schon wieder. Warum ist jetzt die Woche so wenig Zeit gekommen? Ja, ich denk, das wächst da nicht drüber. Anscheinend ja schon. Warum ist jetzt nichts gekommen? Aha. Ich hab gar nicht gesehen, dass irgendwas updated worden ist. Es ist nichts gekommen, weil ich vergessen hab aufzunehmen und dann auch keine Zeit gehabt hab zum Aufnehmen für heut, und für Montag. Montag weiß ich grad gar nicht. Montag, weil heut ist Mittwoch, heut hab ich frei, heut hab ich aufnehmen können. Heißt aber auch, dass ich natürlich heut nicht eine Folge bringen hab können. Da oben müssen wir, da können wir aber nach links umgehen. Super machst du das. Ja, da oben, da gehen wir jetzt aber so außenrum. So, ja, genau. Das war das Problem. Und jetzt geht's aber normalerweise jetzt nur wieder für die nächste Woche auch nochmal auf, wahrscheinlich, wenn ich die Zeit hab. Ich muss auch noch ein paar andere Sachen aufnehmen, die was leider ausgelaufen sind auf die ganze Zeit. Und natürlich auch keine Zeit gehabt hab zum Aufnehmen, ist ja logisch. Sonst war ja was gekommen. Das Einzige, was, ich glaub, da ist ganz komplett ausgefallen und dann wieder, boah, das ist echt blöd, wenn du das dann nicht mitkriegst und halt auch keine Zeit hast, wirklich zum Schauen. Ich hab die ganze Zeit arbeiten müssen und ja, das ist jetzt nicht so schlimm. Ich hab versucht, dass ich wenigstens Mittelerde aufgelad, aber das hat dann auch nicht einmal hingehauen. Gehen wir schon noch richtig, ja. Ja, aber jetzt müssen wir jetzt einmal wieder ein bisschen eine Routine kriegen, das Ganze, dass wir wieder ein bisschen drin haben in allem. Und ich hab jetzt also richtig Bock grad auf Minecraft. Ich hab jetzt so lange kein Minecraft mehr gespielt. Und ich hab grad so Bock darauf, das Ding zu bauen. Einen Garten dazu zu bauen, ein Lagerding zu bauen für das. Boah, das wird jetzt so schön. Endlich mal ein bisschen Abstand von dem Ganzen. Ja, das hab ich grad gemacht. Ja, da weiß ich, wie's geht. Hab ich schon 100-mal gemacht, das Ding. Ba, ba, ba. Ihr wisst ja, wie's ist. Ist einfach schön dann so mal einfach ganz easy das zu machen, ohne dass du lang Stress oder ganze Zeit irgendwie hast, ja, das kann ich machen, das kann ich machen, das kann ich machen. Das wird ganz gechillt und dann nach und nach werde ich vielleicht, wenn's geht, offline, aber wahrscheinlich eher in die Folgen, wenn wir dann Zugschiene herlegen bis zu uns da immer. Wahrscheinlich durchs Wasser durch, dass wir halt die Zeit, die Ding, den Weg sparen, dass wir da jetzt nicht 100 Jahre brauchen. Aber das ist auch vorerst mal egal. Da müssen wir sowieso dann erstmal schauen. So. No. Nein, nicht mein Schwert. Ich drück die ganze Zeit das Falsche, ich bin das so gewohnt. Von anderen Spielen die ganze Zeit. Jetzt die ganze Zeit LOL gespielt und boah, das war schon, ich hab eigentlich bloß LOL gespielt die ganze Zeit, wenn ich Zeit gehabt hab. Ich hab mit Aufnehmen hab ich nicht können, aber das hab ich schon immer Zeit gehabt, komisch. Ich hab ganz ehrlich, ich hab keinen Bock gehabt auf Minecraft. Es war die ganze Zeit so, aufnehmen, na, jetzt eigentlich keinen Bock und dann hab ich wieder keine Zeit gehabt, weil's dann wieder so spät schon war. Dann hab ich so Stress in der Arbeit gehabt. Boah. Also jeder, der wo das kennt, der versteht mich wahrscheinlich, wenn da einfach mal nichts gekommen ist. Aber ist ja wurscht, jetzt kommt da dann wieder was die ganze Zeit. Ich weiß nicht, was ich heut mit meinem Kuh hab. Ich verstehe es nicht. Do steht ja a cooler Bambus. Was is dann des für e Bambus? Den hab ich noch nie gesehn. Ah, doch, hab ich schon mal gesehn. Pfeifenbambus, ganz natürlich, ganz normal. Gibt's nix Besonders bei uns. Lass mal außenrum gehen. Oh. Des is so lustig. Jetzt hammer nur Minecraft-Welt. Und des da is alles Biome of Plenty. Da kommt einfach mal Lava außer. Da fett schwarzer Granit, Diorit, Andesit, irgendein anderer Stor, Stor im Stor, nochmal schwarzer Granit. Boah. Is echt krass und ich merk's ja grad, dass ich in meiner Stimm grad, durch des, dass ich die ganze Zeit net aufgenommen hab, voll den Ding jetzt hab und wahrscheinlich später voll heiser bin und wahrscheinlich nix mehr reden kann. Aber ich weiß net, warum. Boah, tut des weh. Ups. Gehen wir weiter. Ah ja, da sind wir jetzt im Sumpfgebiet. Ah, ja. Das Gute is ja, dass wir dann, wenn wir mal unsere Schiene gelegt haben, einfach mal schnell sagen können, ja, jetzt macht man ein bissel Sommerurlaub. Und jetzt mal sagen, wir werden jetzt die meiste Zeit wahrscheinlich auch da drin verbringen. Ich hab eigentlich das vor, dass das unser Hauptding wird in Zukunft und das da rum einfach bloß noch so, ja, da bauen wir an, is aber jetzt net so schön, dass wir da die ganze Zeit dort sein müssen. Müssen wir mal aufgehen, is mir grad eingefallen. Ja, genau. Dass wir da, obwohl, aber müssen wir net, aber müssen wir in die Richtung. Können wir echt da unten weiter rumlungern. Dass wir halt da einfach dann das fette Zeug haben, richtig schön eingerichtet. Also, so schön, was halt ich schön einrichten kann, sagen wir mal so. Weil ich einfach keine Lust hab, da rumzutun. Ich tät eigentlich gern mal ein Dorf finden. Wir haben bis jetzt noch kein einziges Dorf gefunden. Ich hab keine Ahnung, was da los is. Puh, also ich hab schon lang, ich hab schon oft eigentlich Pech bei Minecraft, wenn man's mal so sagt. Bei so Sachen hab ich echt immer richtig viel Pech. Wenn ich sag, ich brauch ein Dorf, ja, dann findest kein Dorf. Du gehst 300 Jahr, gehst in eine Richtung, du findest kein Dorf bei mir. Kannst du vergessen. Das hört sich so nach Ding an. Da, da. Oh, hey. Ich war die ganze Zeit so God of War gehypt und so. Darum, boah, das ist schon wieder so geil, was sich das anhört. Ich liebe einfach so Musik. Ah, geil. Vielleicht muss man da vielleicht mal ein bissel einen Tee machen. Auch wenn's 30 Grad draußen hat. So, wo müssen wir jetzt hin? Ah, da vorne kommt die Schlucht, glaub ich. Die Schlucht der Schluchten kommt da. Irgendwo. Da wo ich jetzt net einlatschen möcht. Aber schon gut, also ich glaub, das ist irgendwo da drin. Da, da. Das nehmen wir ein bissel mit. Braucht man nämlich auch noch. Wenn's mir grad schon mal so einfällt. Ja, Minecraft ist so eine Sache. Da muss man immer wieder, darum tu ich's auch nimmer jeden Tag oder so aufnehmen oder jeden zweiten Tag halt immer dementsprechend. Ich kann das einfach net. Es hat mal so eine Zeit gegeben, da hab ich so viel Minecraft gespielt und da hab ich mich einfach so abgespielt an Minecraft. Klar, ich tät gern mal so Mods mit Technik und sonst was machen, aber da muss ich dann so eindenken und alles und da hab ich dann auch keinen Nerv dafür, dass ich dann da ewig an das anit und da muss ich das alles auf einmal machen, wenn ich dann das nächste wieder aufnehme, dann weißt wieder die Hälfte net. Ja, das ist immer das. Das ist immer ein bissel schwierig. Aber mei. Es wird langsam wieder. Na, ah, ich glaub, das war da grad halt. Ah, da die fetten Baum, stimmt. So war das. Oder dass da gar net so laggt. Aufnehmen tun wir auch. Ich hoff, dass OBS net crasht, weil das haben wir schon ein paar Mal gehabt inzwischen. Ach, mal so, hey du, ja, ich crash jetzt, gell. Lauter so Scheiß hammer schon gehabt. So. Schauen mer nochmal. Geradeaus müssen mer immer noch. Ich glaab, da waren doch Schwarzeichen da, wo ich hi möcht, oder? Die da. Die müssen da hinten aa irgendwo sein. Mit dem tät ich aa gern das Haus bauen, weil's einfach so passt, dazu passt aa. Und vielleicht tät mer e bissel Fichtenholz dazu mischen. Weiß noch net, mal schauen. Je nachdem, wie's dann hihaut mit dem Zeug. Da muss mer dann sowieso erstmal e bissel Ding. Hammer e Schar dabei? Ich glaab schon. Oh Gott, mir hammer kee Baumwolle mitgenommen. Die hätt mer natürlich mitnehmen sollen. Dann hätt mer uns nämlich noch e Bett bauen können. Das is natürlich e bissel doof. Dann mal das Toastbrot da noch essen. Schauen mer da mal eina. Nur bei der vier, wie weit hammer denn da vorn gewesen? Das hab ich gar net mehr gewusst, dass mer so weit vorn da waren. Ich denk, das is weiter her da gewesen. Ah, jetzt da, weil da die Wiesn is. Ah. E Schar hammer, glaab ich, schon dabei. Aber mir hammer, glaab ich, kee Schafe da. Oder? Schaut eher schlecht aus. Da kann mer zum Beispiel gleich sagen, so, ah ja, da is der Keller dann. Ja, das wird perfekt, wird das. Aber jetzt muss ich erst mal kurz was trinken. Weil mein ganzer Hals weh tut. Ich weiß nicht, warum. Ich hab keine Ahnung, was da heut los is. Ganz, ganz komisch is das. Und wenn's jetzt im Hintergrund mein Ventilator hört, tja, da habt ihr jetzt Pech gehabt, weil das is halt einfach so. So. Ja, Schere hätt mer dabei. Bringt uns aber ohne Schaufel nix. Mir Fackeln aa dabei, da net doch. Mach mal e bissel Licht. Boah, da is aa noch so viel. Oh, und da is Schnee aa noch, das hab ich noch gar net gesehen. Also Schneegebiet is da aa noch. Aber ich hab kee Schafe da. Wie's mich anschaut. Hö. Okay. Hat sich Minecraft einfach mal gecrasht. Dann bis gleich. Ciao. So, da sin mer aa schon wieder. Ich hab keine Ahnung, was da grad los war. Großer Lag und dann hat's einfach zugemacht. Aa mal lustig. Aha. Oh. Dreimal Erbsen rausgekriegt. Kee einziges anderes Ding. Natürlich aa schön. Da unten war noch was, glaab ich. Oder aa net. Oder is halt einfach ernsthaft e Schneegebiet aa noch. Das hab ich gar net gesehen jetzt mal. Warum hab ich denn das net gesehen? Interessant. Da kommen drei Biome aufeinander. Schwarzeichen, Fichten und Schneegebiet. Interessant. Und vier Kühe. Aber eigentlich en Baumwollgarten. Jetzt is es wurscht. Jetzt tun mer mal anfangen. E bissel hammer noch. E paar Minuten, dann tun mer noch e bissel Holz hacken. Weil solang's net hell is richtig, können mer eh noch nix anderes machen. Ich hoff, das is jetzt net so schlimm für euch. Is jetzt mal nur die Anreise daher gewesen. Deswegen. Ja, hey. Ich weiß schon gar net, wie schnell e normale Axt is. Das is ja das. Du machst so Sachen, du verzauberst da deine ganzen Items und eigentlich weißt du schon gar net mehr, wie das Original sich anfühlt, weil du das schon wieder so lange net gespielt hast. Da hammer. Jawohl. So, jetzt. Da hammer, da, da, da und da. Und da da noch einer hockt. Hä, was is denn da los? Was is denn des bitte? Do is einfach mal so a Wasserloch. Natürlich aa mal geil. Hätt ich net gedacht, dass das sowas is. Aber okay. Ja. Der Moment da is weg. Bum, barum, des weg. Dann schee die Setzlinge einsammeln, weil ich hab kein Bock, dass da a 5 Quadratkilometer großer Wald entsteht. Wie's halt immer is. Da is sogar, ey, da is a Eichenbaum. Schaut euch des an. A normaler Eichenbaum. So, fallt schon der erste runner. So. Ich weiß immer noch net, eventuell tu ich doch Autosapling noch außer, weil's mich da echt aufregt. Das Problem is einfach, ich muss dann a komplett eigenes Modpack machen. Kann ich da mal das so machen. Dann haben wir das weg und das dann mal da reinschmeißen. Das brauch ich sowieso net. Dann machen wir uns mal so en Snack außer. Mir lassen das jetzt da herum ganz gechillt angehen, weil recht stressen tu ich mich da net. Ich hab mir schon so viel jetzt gebaut. Und es hilft einfach nix, wenn wir uns jetzt stressen, was soll denn das bringen? Mein Gott, dann haben wir halt a Folge mehr oder a Folge weniger. Oh, schlimm, schlimm, schlimm. Is doch scheißegal, Leute. Is doch scheißegal. Hauptsach, wir haben Bock drauf, ich verlier net an Spaß an Minecraft. Weil das is das, was dann passiert, dass dann gar nix mehr kommt. Und das is dann das, was ich nicht möchte. Ich hab voll Bock drauf. Ich hab voll Bock auf die anderen Spiele noch. Ich hab noch voll Bock auf Assassin's Creed, ich hab voll Bock auf Ding, ich hätt auf Elder Scrolls, hätt ich auch voll Bock. Aber das is dann wieder so a Sach, da muss ich dann 100 Jahre net spielen, weil zum Beispiel Elder Scrolls Oblivion. Steam Game of the Year Edition gibt's net auf Deutsch, hast nur auf Englisch. Wenn du jetzt aber einen offiziellen Deutsch-Patch aufpatcht, dann is die meisten Sachen auf Englisch und dann wieder trotzdem kacke, weil ich mag einfach die Spiele auf Deutsch spielen. Das is nämlich so Kindheitserinnerung von mir. Das is einfach so a Sach, mein Kumpel hat mir das mal gezeigt, und dann hat er gesagt so, hey, kauf dir das auch, so voll geil, und ich hab das auch voll geil gefunden. Aber ich hab das damals einfach net gekriegt. Das war so a Sach. Und dann hab ich's irgendwann gekriegt, ein Jahr später oder so. Ich hab ja voll den Abfuck-PC gehabt, da hab ich nichts drauf spielen können. Inzwischen hab ich en PC da, wo mancher davon träumen tät, tät ich jetzt mal sagen, dass er sowas hat. Zum Beispiel mein Arbeitskollege, oder ehemaliger Arbeitskollege, sagen wir mal so. Der hat sich zum Beispiel wieder so en alten Prozessor gekauft, wo ich mir gedacht hab, so, ui, ey. Sowas, das hab ich mal gekauft, weil so Spaß, also wenn du jetzt wirklich sagst, du machst nichts anderes, also einfach nur normal spielen mit dem PC, dann langt einem der Prozessor. Aber wenn du jetzt sagst, du möchtest irgendwie mehr machen damit, ey, das kannst du vergessen. Weil das einfach, es is zwar gegangen, es geht zwar auch mit so Prozessoren, aber ganz ehrlich, dann kauf ich mir doch gleich en gescheiten und hab länger a Ruh davon. Also wenn ich jetzt sag, ich kauf mir jetzt en billigen oder en relativ billigen, wo du sagst, der kostet immer nur 70, 90 Euro oder so, anstatt 200, dann kann ich auch mal für 200 en kaufen. Arbeitsspeicher dazu, Mainboard dazu, das is dann auch net mehr so tragisch, weil das zahlst du dann einmal und dann, wenn du das mal alles hast, das hast du ja lang. Das is ja beim PC is das ja so. Du hast eigentlich im Prinzip das Einzige, was du immer austauschen musst, so oft wie möglich, is halt mal Grafikkarten und sonst auch schon nix. Das is ja das. Du hast nichts sonst, was du austauschen musst an einem PC, außer Grafikkarten. Und en Arbeitsspeicher, wenn du jetzt keinen krassen Arbeitsspeicher hast. Aber normal kauft man sich schon en ziemlich krassen, dass man eben das net hat, das Problem. Braucht man ein bissel Erden. Haben wir net Erden mitgenommen? Ja. Nehmen wir das da auf. Das is genau das Problem, was ich bei vielen Leuten sehe. Wo ich mir denk, so Leute, kauft euch einen, oder die Leute, wo sich dann so einen Mords-PC kaufen und dann bloß CS:GO spielen oder so. Da denk ich mir dann, also, warum? Warum kaufst du dir so einen PC, wenn du net a gescheit Spiel spielst? Mir war das ja, mir is ja sowieso wurscht, was die mit ihrem Ding, was die sich kaufen oder so. Aber da denk ich halt dann einfach so, Leute, für das Geld kannst du euch Sachen kaufen. Manche so echt wirklich so Finger abschlecken danach und hoffen, dass er sowas mal kaufen kann irgendwann. Zum Beispiel, wenn ich mir jetzt neue Grafikkarten irgendwann mal kauf, dann werd ich es meinen ehemaligen Arbeitskollegen verkaufen. weil's halt einfach um einiges besser is als wie seine. Is, glaab ich, doppelt so gut wie seine. Ich muss sagen, er braucht halt dann wieder doppelt so viel Arbeitsspeicher wieder. Aber das is halt das, gell. Mal den ganzen Zucker da rein. Oh, braucht ma nämlich noch für viele Bücher dann später mal. Das war irgendwie schon wieder so an das andere Ding. Das andere Haus und andere Sachen. Die ganze Zeit nur an das andere Ding. So, wie schaut das aus? Kein Setzling, da is ein Setzling. Oh, das wird schön. Jetzt können wir dann langsam mal anfangen mit unserem Haus. Ja, aber so ein, ich überleg die ganze Zeit schon, wie's ungefähr werden kann, aber und dann meistens baue ich's eh immer gleich. Das hab ich eigentlich diesmal keinen Bock. Ich möcht's mal anders bauen. Ich möcht mal ein anderes Haus bauen. Ich baue meine Häuser in Minecraft immer gleich, immer. Immer gleich Schema, immer gleiche Aufbauweise. Und ich hab jetzt mal Bock, etwas anders zu machen. Das is natürlich blöd, weil ich jetzt keinen Stor hab. Das geht auch noch eine Höhle, aber interessant. Oh, was is denn da? Interessant. Ja, dann das. Das war mal ganz geil eigentlich. Ich weiß nicht, macht ma da, frag ich jetzt noch, macht ma da ein Veedel rein? Also für Ding, für das Haus da, wo man sagt, so ja, so ähnlich wie unser Gewächshäusl, aber nicht so, sondern so, das is nur unterirdisch zum Beispiel jetzt halt. Das da, das bauen wir größer, höher, dass wir mehr Platz haben, mehr so Leuchtsachen hinbauen können. Oder bauen wir da ein Lager hin, da wo du sagst, du gehst da so runter vom Haus rein und du siehst dann da nicht aus, und da unten is dann das Lager so ein bissel und dann kannst du da das Zeug einräumen und so. Das überlass ich jetzt euch. Ich werd dann einfach nur mit dem Haus mal so ein bissel ansetzen und so in der nächsten Folge. Aber das sehen wir jetzt dann eh. Also, habt noch einen schönen Tag. Schön, dass du da warst. Lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Also, habe die Ehre. Ciao.